kallid sõbrad, meil on täna tuuri viies kontsert ja ütlen ausalt, et me oleme siin tuuri ja aja jooksul natukene muutnud neid laule, mida me mängime, et endal oleks huvitav ja teil oleks ka. Täna õhtul on üllatusi veel, aga üks lugu, mida me selle tuuri ajal veel mänginud ei ole, aga mida me tahtsime täna siin mängida teile, see saubib siia Lossi hoovi hästi. Ma kuulsin. Sa võid veel ühe korra karjuda, Karl. Hea, see tuleb ka täna võibolla. Aga see praegu läheb nii. Thank you.
Without you.